Do wučerska som ja poprawom nerady przyszła. Dokud som si ja prawa, ja som taka małka, no wie, za tym kus wiecza była, no. Ale jen mi to postać, ja wyższa ja nie som była. We Vogtlandach som wszyscy była. Moja maci była 1,45, mój nanny był 1,52 albo 53, tak nekak. Also myśmy wszyscy tam jara małki byli, w Durinskie, a we Vogtlandach są ludzie przeco jara małe byli. To som ja prawa nie, ale do wučerstwa nic. A to som ja jeżo z tym liczyła, że ja przyjdę do prawnictwa, dokud mój wuj we Vogtlandach byszy prawiznik, a on to wszystko jeżo też rjadował, so ja praktycznie jeżo przywzata. W Lipsku na jurystycznym, to co pak tylko wučerów halowało, serbskich wučerów.